come dey hype our Oba. Na normal. We ga gbina, we re government. Iya mari wina nu we. Me ma igho no wa mi be Facebook. Me ma igho ni ya ri enu wa. Ah, Beclero, hey, Bread don give me another 100 stars. Hey, Lewis don give me 500. See, if we are the boss stars now. This is my first time wey be say una dey see stars. Now, that's why I comment for Destiny Ebagwa wife live video. Face who you want face. Remove e parents for inside. As I dey so, I don know Destiny Ebagwa for more than 15 years. If I talk for Adesuwa, when Destiny Ebagwa get cap that time, na we dey type for Ebagwa, okay? Ebagwa know me very well. So Ebagwa know say Smart Obaseki the way he take dey. I don know Destiny since. Most of una never even know. I don know her since. Na we dey type for Destiny. When they talk say Lapi, na we dey help her type message. Most of una no know anything. Una dey assume. My people, wetin I wan come here come talk today. Wetin I wan come here come talk today, my brother. Wetin I no wan mention anybody name. Wetin who call himself senior brother dey do, nobody dey send am, nobody ask am. No be only you wan dey politics for straight 8 years now. Na your mama dey use am take curse. Governor Obaseki no regard you. He no help you. They go carry your mama, my own house, our papa house. Eddie Murphy post am for you for your platform. You as a senior brother, you not like say how does say see your parents, papa? You dey laugh. They go insult your mama. You dey talk say egbimena, okonawa tebonime, egurana. But I had to be, I dey curse your momsy. My momsy wey very, very peaceful woman. Woman wey no dey find trouble. My brother, it was say we know say na so you go take enter politics, come dey bring trouble, dey come house. Omoba, you for no enter politics. We for no even join you grow that page. Na only you want. Only you want this one. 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 You no go tire. Na God na him go Dey cause trouble. My momsy wey sit down for your own. The woman no dey talk. All those illiterate, you dey allow them, make they curse am. Along the line, you come go align with them. But you no come beg your mama, wa agwi, we rudame na tebonuwa. Who apologize? Call yourself elder brother. If I hear for una mouth again, say Smart Obaze, Smart Obaze, no wa gbon, wa gbon. Una dey see the disgrace wey dey carry dey come. If Obaseki really, really like you, why never upgrade you since now? Come on now. Why? Only you wan follow chief of staff fight. But for you are only you want deputy governor. Only you want. If them many, you no tire. Clear road for the stars. See people dey put stars now. See Beck Obaze, they knock am for me. Beck, when they give you chance, who dey, who dey, who dey, who dey? You dey feel me? Peace, my people. What is doing on social media? Me, Smart Obaze, we are not a support. The family is not in the support of what he's doing. He is on his own. He is just on his own. Even your momsy, you don't even call. They will be insulting that woman for no reason. Along the line, the people who's insulting your momsy, you will go and align with them. Which you will not come out to come and beg your mom, say, "Ije lawo, egwiru damena chebonuwa, uwoni." You no go do that one. Well, I even look that music sef, eh? I dey listen to Benin music because of you. Me go look that video. Me I see wetin really wrong for that video. The girl only use it to praise the palace. Eh? Omo, be one. Oya praise Oba. Eh? Owere isu we aro mi we rude politics rude APC. APC national chairman we here. Abi you be PDP national chairman. Now you be the PDP for chairman for Edo State. Why a governor? Why a chief of staff here? Why a SAG? We guy we saka for ne adu arovie. Ha, e dey pay me for body say ave mani mama na ya fi be ge ijime. Ije sakaka. Ije smart. Okay, dame nu egbe oteme. Area aya we politics. Everybody in the right. No, here ya sin one. Everybody in the right. No, ya sin one. I'm only in we gbe na. Iya ma gie, mama gie, otun we de, ma ve de ba we. Because two we wa see a problem ire. For 8 years now, no came with problem adio wa. Problem, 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 problem. Iju we niya tiebo na umamu la UK, una mujo wo hawe. And iju we, eya mu bo wa rovie social media na. Iju we wa we bo bo rovie. Iju we ma o ma la ere social media. Boy we kan we kan omo no we bi wan ya praise obarima. Uni go ya di enu wa na ve ere social media. Nu wa gbe o wa gbon. Uni go wa miena. Uni go e Facebook di enu wa. E ma ni e picture me we video nu wa gbe o nu wa koke de yeze nu wa kunku wa gbon. Uni go ya pe nu wa nu wa gbe o wa gbon. One day, one day, I know say Eddie Murphy go tell me the person wey go snap our house, send and give am. That person wey go our house, go snap our picture. I swear to God Almighty, that person a year now, a life for talking and woofa. When they worry, if you are the ad go, but this year, oh yeah, woofa. When I when nonsense and area wey politics. You follow people fight after 2 days. Today now you dey say the matter they don dey dialogue am. But I will see Destiny. Wetin make me vex for you, Destiny Bagua? You dey feel me? I vex for you for one reason. Say you can't go dey like call comment, call people. Ah, ah, Destiny, who you dey comment for now? You know they use your head. We put one comment. Who be men? We no dey comment. We no dey gather boys. We get men. We no dey gather. We no dey call. Stop all those things wey you dey do. No dey call those people. No dey reason am. Na just that same person wey we get as the elder brother is just the one who is fooling us. That's it. He's fooling us. No believe you want dey that government. No believe one dey campaign for us. But na only your parents that dey cause. I mean, tell they don carry Bovo parents come outside for one day. Now they dey collect money for Edo State. We negbu water ni oteme. We not ah. Eh? We no make we any meaning we view ajo wana. Now you dey make me dey come outside of me. I don't even too like social media. I don't like am. Now all this insult when I dey see for parents unnecessary. They go insult your mama finish. You know, call your mama say, ah, ije la ho wa egbi oruda me na rovi wa. Uwe ni, uwe hegbue, ini ano, ebona, omake. Be na hwe mi ni we u na yo teme. Be na hwe mi, on every na ya we politics. Every area now, my brother. De ema no we politics, be gbe area ya we. Ah, me ma sure we di ya che kerokpa. We ga ge ma ni rigo we ne government. A mi eri ya we social media. But we ma mi go vo awa me bo awa tie ne parents we. Ba mu ba ba mo ru okpa. We na we owo pa e ije me ni bie e bwesi bun ne egwan wo pa. Eh? Be na we no se sin we dona. Oteme lare uma lawa. Ana regbe ruda we tie boni mosi. Oteme ya regbe la live video na u like. Area we politics at all. A politics say on very wagyu. A politics say on many. Hamate bonomane amigo. Why winner? Why you winner? Hold on, hold on, let me on this light. Why winner? Why you winner? Let me on this light. Thank you. Which kind rubbish be that one? See where I dey, I dey, man, everything clear. Coast clear, everything palasha. America I dey. Amen, na I dey. No be joke. I don born. I don get pikin. I be somebody papa. Na wetin make I no dey do saga again. Iya we awe abiene. Eme so na give ehu. Boy, we can we can in one. Eh? Obere sing one. Or sing one guy. Or yeah, peso baba me can we we. Wa me destiny bag wa eva as wa give your say. Bo give sunu. Eh? You do saga finish. Now your parents dey go use am take insult. Which is very, very bad of you, my brother. Very bad. All the time. If you no dey support PDP, as when Miami Sorty, where you was one supporting and they, where was one waving Yamagi way. Oba Ugboriri no Oba Atokpe ise. Be meje na sisi wa we akwe me hia sui e music orime. Nya isu music orime. Iya pezoba ni mege duwa gbimewa. Ni mege. Me isi wa ba kwe. Me man as even I never enter studio before. Rudu wa me kana wa la a studio. Me wa la a studio. Me swa pezoba rima. Deeply be a do wa. Ni me do wa. Which kind nonsense be this? How many Obaseki family you don see come outside defend Obaseki? E no dey. E no dey. None of them dey even no Obaseki family. They even dey do saga. They even dey help Obaseki. You will never come for that family. If Obaseki really like you, Obaseki no go upgrade you. Clear off for bed, hey, bed, you dey give me stars, oh. See stars, you dey fool. See stars. Hey, God, oh. Two people now, you dey knock star, they give me. See, I don dey get 1,700, hey, 1,700 stars. Me na person wey dey do video every day, oh. Who dey give me this star so? Na my own blood brother. The same father, the same mother. But Lewis, that's na my friend. Na senior brother, they give me that 500. I no dey beg. Now they just dey do one for me. Gboa, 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 gboa. Enough is enough. Who want to go and support APC, support APC. Who want to support PDP, so, support PDP. Until we say here, say, eh? Eh? We create a content TV page of who we a saga phone, where we do post a content of who we. They will make ya share. We go give a page where and I share. Eh? Only you one. Only you. My people. My brother, calm down. God, na him go save them. Politics now, see, don't they put her for head. For straight 8 years, aya ruvie penesi we. You know, if you tell me say governor or the government people, they not see am. The same you, they see they insult your parents. Ekwemu we. Ọmọ no ma gbina no Obaseki mi appointment. We no gbina de, we mi. We lwerere. Eh? Erije school, erije school, erije school, erije school, erije school, erije school, erije school. We are calling Atiti, no have a rovie family wene. But now come we unai. Atiti no come a rovie wene. Or we give a call a live video. That thing so we mere a country nu wa jeni. Any after wa una wa we live video, he wa to wa we. He wa do off e wa fly away. Straight. He wa de a network in yo. He wa do yo. It's too much. It was said now only you want the insult now. I no go reason now. I no go even do video. Aya mu picture ladian, mu picture ladian, mu picture etu ladian. Oni gbu egbe. Egbu egbe. But now when we unai, we ya make Governor Obaseki the UK. After the next day, we swear saga. But now when we nai, we una. Eh? Destiny Bagwa, you know how many years I take know Destiny Bagwa? I don know her since. Ah, ah. She dey talk. Because say his wife just sing. Because say okay, wa sing one. Ah, ah, come on now. Bro, this is don call for, because na you dey carry or dey enter social media. Me, I be shy person. I no even dey like social media like that. I get work wey I dey do. I get thing. I don born. Many things dey wey I no dey do. Eh? I even say where back where for now, okay, ah, ọmọ náà, ìwọ̀n náà pé ọmọ sunu ẹ̀rọ wọ́n pa. Wíwẹ̀ náà bí a ní ìwọ́lá ní ẹ̀ dínú híátá. Wíwẹ̀ ẹ̀ piece of gear. Where the piece of gear? Where the money be at the gun here? Eh? Where the money? Niya rigo niya. How you tell us na APC? Whether na APC o, whether na APP o, whether na person na him send them. Our father say that girl don mention Oba name. They sing that song. Omoba, you no go talk one thing. Ah ah. Ugwa. Ugboriri no we mo ma. A family Obaseki, iya ma we a video ni attack e. Ọmọ no pe a video ni. Wo ba wa attack e ma fefe. A wo ba kan ere government. Oni wa da mi bo. Ije. Wo ba kan insult e ma, wo ba kan ere government. Oni wa dege egbe, egbe bo. Okay, saga continue. Saga continue. What is the meaning of saga? What is saga? What is saga? Can you spell saga in English? What is saga? The one I gbell wa gbon. Eva no yima ya we a video ni wa gbell ni wa koke de yeze. But saga, what is the meaning of saga? You do saga finish. After some time, when I want to, when I don go settle. But you no go feel am say the mama wey dey insult, make you go beg am. Say, "Ijela we gwi, rudame na tebo nwe." We ni. She get no sense with that one. Every time you dey cause trouble, dem dey insult your parents. Ask where you no even guide. Dey cause trouble. You dey get problem with everybody. Now you talk say, "Me, they no answer, they no call you." And they don't take call you finish. You don't start another trouble again. Come on now. Any our politician. Iyo me tie we, o ma sunu e mo sinoki, uwe gbe swan lele ma gbina ne. Mo be kan we kan e video no ma ya peso bagi ma o teme. Mo be kan we. O me give e sinwa. Wo ha ma gero ya sinwa ge a. Wo no ka ha me we ge no ya sinwa. Yi, me be na, e be na e musician. Me we ege election na. Be wa bi inwa pa. Oh, oh, wa blow me. They know that they cannot be one ni hamame. What if I any ya, what feeding ya? Wa mu ni Governor Obaseki, wa mu nyawu, have a family oge, inya mu nyawu very oni. Inya even evaluate government, no SSA, the spoke people to Governor Obaseki. We mi nyawu nyawu live video. Ama be vi e pishi e family ala e dana, but oge we bi ju we. Awa mujo wo wa no gbina uwu e you je school. Hi! Ọmọ no je school ni bi ana teme da me be gbe. Ha! Sometimes give respect to the family. We get many boys for that house. Boys in that house wey get money well well. May dey that house wey dey uptown wey get money well well. Na you dey beat trouble people wey no suppose reach to dey insult our momsy. Go come dey use our mom, they come dey insult momsy just because of one person. One person. Eh? For good 8 years now, abi 7 years. Na your parents dem dey insult. Your parents only dey do wey dey gbe. I know say, to say all those people wey dey insult my parents say me dey bongo, dem for don stop am since. Dem for don even, see, dem for don even stop am. Na abroad dey make everybody just dey see say no level. Dem for don even, dem for don stop am since. That one na normal level. Calm down, my brother. Play your politics very well. You dey do content, you dey do saga. I don't want to share your content. We are igboligi for now. We don't wake on. Ah, my brother, I dey share for you. Very disrespectful somebody. So disrespectful. About how do I take my take Destiny Bagua? You and Destiny no be friend again. As in a way, I give you all say. Why I give you all say? Don't give a sunu. Huh? Why Destiny Bagua? Why if I give you all say? Don't give a sunu. Please, my people, if you want to do saga, I don't want to hear. Please, when I send you go give Destiny Bagua, Lare e Destiny Bagua. Ina mie owohawe, ona yunue, ona use enijime yagwan. Destiny, me and you will get problem. You dey feel me so? I just dey tell you this one so. Wa ri ni mo sime you nu wa re. Wa face on wa we on no wa me. Wa we me we gbe. Destiny, I beg. I don't want make me and you get problem. You know me very well. I know you. I beg, mo no get problem. Tell your wife. If your wife mention my mama name again for your mouth, I beg. I don't want mo get problem. Wetin other my brother dey do? No, nobody dey send am. We are not with him. Everybody fit sing. Take praise our monarch. Now say you can't go dey attack them. We no dey support of wetin they do. We no dey with am. We no dey. Maro. Call. Ona even here tawe now. Veni tasha now we ma. Imatebo, imatebo no woro pa. La wo wo. Eri mwe family magboto. Eddie Murphy ne re magba. Eddie Murphy no me ne omeme. Eddie Murphy no ma je school. Eddie Murphy no rovie. Ero bo kan. O ma gbon ni kin we le we saga. Eddie Murphy ni aye ve tie bona. E video affaire ba ni. Eddie Murphy no nwa me, no nwa me dan, no nwa mosu, no nwa mazen, no nwa me omomo, no nwa me period, no nwe Eddie Murphy. Ame bun Eddie Murphy nwo, amo Eddie Murphy nwo. Omo ni agi mwe ebo gbene, ana mama e no nwo, ana swela dia. O we alele we saga. We me we ebo ni amu gbe Eddie Murphy. O ni ebo ni all Eddie Murphy today. All Eddie Murphy, o we lue, o we khai. We mai. Eva na mwe bo gbe, o we gi alele we e saga. Eh? I beg this election. Let the people vote for who they want to vote for. Stop attacking them. No believe you dey. It to say you na governor now, or maybe you na deputy governor, say you dey attack people. The office, okay, maybe you get office. Omoba, you dey UK. They don't give you no, as if they say they give you this. You said na you no wan carry. Then they chill. Please stop to dey bring insult to this family. Stop it. Enough is enough. If you don't value your mom, see or value your P-man, I, Smart Obaze, I value them die with my last blood. It will say you value them. Can you imagine? You know say if Mosi hear one thing, you know say Mosi go dey think. Those kind thing. Mosi don dey see the advance. Bros, make you use your head now. No dey give that woman problem. Calm down. Senior brother na you be, but you dey give parents problem every day. You know your fear dey for social media for like 1 year, say you no cause trouble. Na God na go save person. Omoba, stop this thing wey you dey do. See, just stop. Beside that, get this one for your head. Say your mama get many boys, e get girls. Abeg, put that one for your head. 'Cause we no be people wey dey do social media like that. Na only you one. Do your politics clean. If they want to appoint you, let them appoint you. Who wan win, make him win. Fuck, no dey attack them. Relax. Eh? Na so APC na dey sponsor this one. You dey there when APC give her money. Wherever they are. The answer is no. Eh? See wahala for inside wahala. Abeg, make I leave una for today, man. Good night. I don talk today. See, una wey dey use my parents' picture, say dey do saga, dey put my picture parents for everywhere. Destiny Bagua, see. La wo wo, iwa hama wo na mi. Ma we fe nu wa call we ni ya use a picture ya but ona ya we saga. Destiny Bagua, just still call them. Tell them say la wo wo, ya regbe mi wa. Wa me picture go na. Bros, I know say you senior me o, but if no be my brother wey come go fight trouble, wey dey cause trouble, I no get be say me and you suppose all dey even dey, you dey feel me? Abeg, those people wey dey do saga, whatever, whatever, please tell them to just quit. Let them face whoever they want to fight. Please. We did not send him what he's doing now. We are not with him. We are not. Enough is enough. Good night. It will not be hard. Agbon Joe. Logo. Everything don tire everybody. Logo. No ke gbina, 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 wo pa no na, wo pa no na, wo pa no na. Igbina ve kan we. Eh? Only you want this one. Only you want this one. Ah, you no go tire for fight. My brother, you know, e get some kind times, I say, if you even dey fight, or maybe you don dey cause trouble since, but you still say, ah, my brother, egbe woman. Ba gbina rie na. Na only one life we get. Ba gbina rie na, ba we saka bana. Obaseki ni we mwe, he hiana na, overe oruwe si, ogewe. If you have a Obaseki fe, iya re Facebook, iya gewe. Where family ya, we ga gbina ni ya. Dia we politics. 'Cause if I find the government, then we ya we na. We politics na, we no wa rube mana. Then we area ya we, me ma short ya, sekiniya, ekiniya jebe na. Tiya eso. Then we so we area ya we politics ya. Me ma short ya, sekiniya jena. Stop these things, my brother. Stop, oh. La wo wo. Wo regbe yi mwe, wa la gya ve mo si wo wa. Ika ma we na. E yi mwe wa la giya. Face politics we. Enough is enough, oh. You be senior man, oh, but the way you dey do, you no be like senior man like that. You dey lose guard well well. Big time, you dey lose guard badly. Big lose guard thing. Big one. See where you dey knock your head put. Somebody use moon knock table, take sing. You no reason na say amobo ye dian. Omekena moboji. Eh? Edeko mu we are court. Governor Obaseki, oma help you, eh? Iya sis, they carry you enter court. Ama help you, eh? Ojo arrest you. Ama help you, eh? Ah, if you see arrest you now, Governor Obaseki, iya we, ama get we, true, true, they did not send you. They did not even say what you're doing. They did not. Calm down, my guy. Calm down. Relax your brain. Do your politics right. Do your politics right. Because if you are doing your politics right, insult no go dey come house. E just be like me now, eh? If I cause trouble now, God forbid, I no dey cause trouble. I be peacemaker. And because of this Facebook, dey make us dey even dey talk. So, okay, I cause trouble now. Maybe, God forbid, dem come insult my mossi, whatever, whatever. And na me cause the trouble. I'll go beg my mossi, "Ije, la, we agree o. Ududavena te bono ije. Ona mi mere lili ya we saga Facebook. Ti mi awa si ya, eh. But we ni, we calling ya, who we calling? Who we begging ya? Oma mi awa ro video from morning to night. Honey we gbu egbe. Egbu egbe. Eh? Edu vie ma ri ewe bo. Wo pa ve you we ta we, u ma we e visa no, no, of pa de. Come on now. Your man na pa, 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 la, la, la. Dem don insult your parents finish. I dey see your video today now. You don dey try to dey dialogue with them. You say people don call you. So you don't know say people go call you before you go dey do, dey cause trouble. So you don't know say dem go call you before you go dey cause trouble. So you don't know say dem go call you after you cause that trouble finish. Agbojo Bessie wa agbele comment. See people now wey dey drop stars now. Me a stars we wa agbele comment. We wa mu a comment section. We wa dash. Agbosi we ma drop a stars. Eh, ba we kevere jandi. See people now, they knack am for me. My own brother, my own brother. Beg, nurse, wey dey very dey close to me for here. You know so many stars he don give me? 1,000 something. The other guy, where is my chairman again? Oh, wait, oh, wait, oh, wait, oh, wait, oh. Wait, give me 500 stars. Wait, oh, my friend is my chairman. One chairman give me 500 stars. Ije o. Bros, I beg you fit comment, make I hear you. I no even know this bros before. He just go and boah. I no even know this chairman before. Eh, wait, oh, I dey find him. Lewis Osaretin Boza, 500. Ogbeyo. Where say oh? Ekponu keriere egedi o. E saga ni ya una eh. Mama support Emmanuel we saga baby oni. Otima ma no no sima weladia. Udo amia we masuro no keli dala wa ni kedu tila wa. E social media na enya riu. Oma ni ya wa rovie ni ya grow page enya je. Enya je. Koboni ya kerovi press me me ma o de we abati omo pavo. Me me o we eri abati ya resa omo amavo. What's here? Ubege him money. Omo na te te e rubbish. You know, as him money na agwari e. Our we must for how many years now? Me me o de we eri we use up my show example. Unu we ve je. Unu. Eri ha mo pa me me o de we se we eri we mo pa bo. I rovich we for ne. Oni gbu we gbe. Egbe gbe. I'm a pishi if you well at there. A pishi me la there. Your siblings. Oni gbu egbe we de vi me una. Uwe egbe ini ano. E ba kete bo me o ma egbe. Leave those story. The family, we as your brother, I don't know. But we don't like what you're doing. We don't like it. We don't. It was say we know say na so you want to do your politics. But for don drive you since at us. We don't know. Say na so this matter will come be. They disgrace parents every day. Ima say, ima so no ma say not to, but na parents here we video, don't be parents. Honey, honey, gbu we gbot tebe. Otebe, abe ya ari lasi, no, no, face a life. Do politics right. Fight, make they appoint you. Eh? Fight, make they give you position. Package people. Make friend with people. Leave quarrel, leave fight. Since you dey fight now for how many years now? Wetin you don achieve? I never see am o. Mema emie. Doro, mema anyway achieve, my brother. We came with saga now for how many years? Ema numa, ema no ma he we de ga call we. Veni me iwa jena. Oma ne, ni ma e de. One person dey call me this afternoon. He dey use fake account take dey call me. He dey say, "Smart, smart, smart, smart. I wan tell you about something." I say, "No." I say, "Hold on, hold on, hold on. You dey use fake account dey call me. Call me if you wan tell me something. Call me for video, make I know your face." He say, "No, no." I say, "As that way, Ogwo here, awa bera wa visual. We are using a proxy here calling me. We are correspondent about say, calling a video. Ni make na beg a face we. Make na governor go on." I call him honale. He wrong. He wrong. My brother, play politics with brain. Play am. No be all those kind quarrel. If we people even look that girl video wey take praise our monarch, eh? He no even talk about APC. He just like, ah, brother. Eh? Ulaja, uwe APC rigonia, wania beni, APC okinya. When you dey there, if you know whether na APC? Come on now. You and Destiny, wey don flex together. Una two come even get issue. Destiny, wey you don know for many years. Everybody get the way how they collect their money. But you just lock up. Everybody get the way how they collect am. Eh? You do here, ah, brother. You are bringing shame to the family. Oh, enough is enough. Oh. See, you feel say e no dey affect you. E dey affect your siblings. Edo we, ekwe mu e, ojive no motion e. Ekwe mo jive no motion e. We wa wo me, area we politics. Wokpa onona, wokpa onona, wokpa onona, wokpa onona, wokpa onona. Only you want. These stupid people no call we live video. We my ya there. Iyo se me. Oga we wa hi. Hi. Uwe wa gwo ya. Oh, oga we wa hi. Awa happy we. We my ya there o. De e wo wo enya pe we ji o. We ma he. You did not know. Otewe. Ee. Oga wa hi ma wa ri ye ku we. Ave ma no Tony mi. Eh, we u da ya hi. Mona share this video now. I got 27 people watching. Make una share am. This one so no be saga. This one so na reality. Make una share, make more people enter. I beg. Mona share. Make una share. Now so I say call people. Or tell me, they'll come call you for live video. Ewe wa uni. Hi. Owe oh yeah, oga we wa hi. We wa ya. We wa gwo hiya. Ema no call we ni we ma ya de o. We ma o ta kiya de o. We ma do hu de ya hi. We ma e. Leave all those things. Ah, ah. Ijue ni akere rove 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 for straight 4 years. Uwe ha me 5 abi 8 years. Uwe ha me we Obaseki ma we ya rove peresu we a. Uhiwa egbe ve swe. Kose wahala, edede gbe, kose wahala, kose wahala. Wokpa onona, wokpa, ye tie bona no we comedy, whether na all flex, whether na Osamuji. Only way we come to get, una we attack. But now we me now. Me musician. Oire ruduwa, mia wa la musician. Imi hewa singwa. Mia la esijo wa kwe. Ni ya singwa ne obarima. Obama, Obama. I don't know how I want to sing. Mi, eni me hiak me. Imi hewa tia obarima. Ingwani me hiak me. Do away. Iya we gemere o we ma. No be lie. I don't know Destiny, Destiny Bagua o na Destiny, Destiny. Most of us never even know Destiny Bagua. I don't know Destiny Bagua since. Now we dey help Destiny Bagua dey type that. Una wey all dey talk, talk, talk. For Adesuwa, una go know wetin if I say Adesuwa for Sapele Road, una go understand wetin I dey talk. All those things is too much. Every day, quarrel, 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 quarrel. Ah! Eddie Murphy ne ere magba. Eddie Murphy, as in, na just say na. In atebone, in atebone owo kan. Owo kan Eddie Murphy no mu e. Era na dia, ona atebone ra. Okwa gboni. Okwo no tebone ra. Okwo nihi. Anyway, lewe saga. Eddie Murphy ore, iya mu ebogbe. Iya mu ame osu no ngo. Ame period. Ame cemetery. Amu ne Eddie Murphy, ne Eddie Murphy ngo. Awon ki mu ame na no ngo. Eroge eye ti gba. Oze gbese we Eddie Murphy no na mene the social media. Ewon ge e ti fo oke ya wu no. The only Eddie Murphy, the only time wey Eddie Murphy here go take correct na when e don kpa. Omo we Ebony, Ebony sọ̀rọ̀ na ti no ma. Ebony, o se wa lowe, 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 ukewu. We ma e. Ebony on lu Eddie Murphy na ote deko. Ebony kan lue, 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 okewu. Kaka Ebony a. Omo na mu ebe e period na. Ebe, ebe. Ah, person wey dey just, person wey dey give bad water drink. Na here e dey fall, dey do saga. Omo na pe ma kuku, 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 be go. Abeg, abeg, make I leave una o. Day don dark for here. Are you okay? Make I leave una. Day don dark for here. Wala o. Na Aspen we dey support. Wa support the PDP support. Wa support the APC support. Emi no mu we kwere o can support. Na Edo Agbinaji. Mere government. The same government ni me win lele here marry gadima. So all those kind thing. Abeg, omo no way wahala. Omo ga rovi a Facebook now. Wa settle down, rovi your money. Why you got involved very press or you way? You dey feel me so? Wanna stop because don't money respect area VJ. But so we ogolo respect say, but so we ogolo like a press or e we saga. 'Cause I mean the night, you get the kind thing I will say I go do. Iwe ha, Rude press me, ima oni we. Rude rame, ima oni we. Rude jeme, ima oni we. So, oh, bia no, negi, ne, no ya we ni ya. Uwe we, e respect da, e respect je. Da yo the fact. A bi wan ya praise Obarima, we na ya attack ya. Oh, hem we be mu we. Salobua. Ekenu ri owe ri e. Ama ge we ni we je na. Area we politics me me gbe so we. Ama rio, ama cause a problem in e.